Tidak ada yang menghalangi daripada mengambil warisan enam orang. Mak, ayah, aneuk, agam inong, lakoe peurumoh. Nyan hana soe hijab dalam basa Peura'i. Hana soe padek, teutap meuteumeung meunyoe nyan nyang meuninggai ayah geuh, aneuk meuteumeung warisan. Meunyoe meuninggai aneuk, mak meurumpok warisan, ayah meurumpok. Cuman di kalangan masyarakat hai bi jinoe. Nyoe nyang payah, tapi na adat tersebut. Sebahagian daerah keu mandum. Sidroe manyét meuninggai. Ikeubah aneuk jih agam ngon inong. Dan na mak sidroe. Mak hai bi jinoe. Padahal ibunya karena na aneuk manyét meurumpok seupeurnam. Meunyoe na dua geuh, mak na, ayah na, manyét maté keubah aneuk, mandua geuh seupeurnam sapo meurumpok. Karena nyang maté nyan di mak aneuk geuh, nyang maté nyan di ayah aneuk geuh. Nyoe le that masalah warisan di dalam masyarakat nyang han teupat. Dan bahkan gohlom bagi warisan sampai preh meuninggai ureuëng laén. Nyoe kiban cara, kan? Meuseu meuninggai lakoe geuh nyan. Dan ayah teuh meuninggai. Na mak teuh mantong. Nyan hana bagi-bagi warisan nyan sampai meuninggai mak-mak teuh. Itu salah dalam syariat. Karena watée meuninggai ureuëng nyan, nyang hak manyét hanya ét sekadar tatanom manyét, tu hak manyét, utang manyét, wasiat manyét, laén mandum hak ureuëng udeb. Yang mesti disegerakan untuk memfaraidkannya. Tapi nyoe kejadian dalam masyarakat di mana-mana saja, meunyoe meuninggai ayah di jih na tinggai mak jih, nyoe warisan daripada ayah hana bagi-bagi, sampai mak jih meuninggai bagi, padahai ka dua droe manyét meuninggai. Meuninggai ayah jih, di aneuk mendapat warisan daripada orang tuanya, meuninggai mak jih, aneuk meurumpok warisan bak mak. Tapi karena hana geubagi, sulit. Apalagi na nyang meuninggai lam kawan nyan. Watée meuninggai ayah, gobnyan mantong udeb. Na aneuk geuh, hana geubagi. Maté ayah jih, tinggai aneuk cucoe. Ipeugah patah tutu. Ikoh tutu nyang geupatah. Ha, nyoe jamaah nyang teuhoreumat, harapan. Ha, memang kon tarupah keu harta untuk nyak jelas. Ha, sebenarnya pada hakikat droe, lheueh taseumiyueb manyét, lheueh setelah tapareksa utang manyét dan wasiat manyét, ka abéh urusan manyét, weuek harta. Khanduri hana wajéb teuh nyang ureuëng nyang udeb. Nanti bèk phom-phom jak khanduri hana wajéb teuh ureuëng nyang udeb. Hak manyét ka selesai. Tinggai hak ureuëng udeb teuh. Na pakat khanduri, tatanyong mak, mak, mak takhanduri keu yah. Tatanyong aneuk nyang rayeuk, pakat khanduri, cok péng, pat cok péng, bak harta ureuëng droe na. Aneuk miet ubak na roh. Ha, anak kecil hanjeuet tamusyawarah. Adak musyawarah pun hana muktabar haba jih. Karena dia masih kecil, gohlom balek jih. Maka harta anak kecil, watée tabagi umpamanya 50 juta, khanduri abéh 5 juta jih hana roh, jih tetap mendapat 50 juta, hana ciep meubiôk pih. Ha, kagat nyoe satu hal yang banyak terjadi dalam masyarakat. Bèk lé lagée nyan, bèk lé lagée jameun. Karena singoh terjadi hal yang cukup parah. Karena ka meuninggai lakoe geuh, mantong muda mak jih meukawen laén. Lalu ata nyoe peubloe. Padahai ata gob. Ya? Ha, gobnyan kan biôk sagai. Peurumoh nyoe biôk sagai meurumpok seperlapan ujong kapan basa ureuëng jameun. Biôk meurumpok tapi terhalang dengan sebab ibu, segala harta warisan anak laki-laki yang paling besar mendapatkannya han meurumpok karena mak mantong udeb. Nyoe nyang terjadi lam masyarakat secara umum nyang peugah. Jadi nyoe bèk na lé lagée nyan. Selesaikanlah. Hak manyét selesai, ka selesai. Nyang keuét tanom hak manyét dan utang manyét na wasiat. Ka abéh urusan. Khanduri hak geutanyoe. Sayang teuh keu ureuëng syik teuh takhanduri, pat tacok péng, péng geutanyoe. Dan péng peurumoh manyét. Péng aneuk miet nek-nek hana roh. Ha. Maka sangat ditegaskan menyangkut warisan. Ka, nyang keudua, karena manyét nyoe na aneuk nyang agam, na aneuk nyang inong, jikheun lé aneuk agam, keu nek han tabi. Mak manyét, na kamoe. Padahai pane urusan. Nyang maté nyan aneuk gobnyan. Nyan, le meurumpok seupeurnam, meunyoe harta ureuëng kaya seupeurnam nyan le. Manyét meuninggai keubah aneuk jih, watée na aneuk hana meucéh inong agam, mak manyét seupeurnam, ayah manyét seupeurnam. Meunyoe hana aneuk manyét, baru bapak mendapat dua bagi daripada sulus baki. Nyan kaedah droe kana jih nyan. Ka, ya, maka wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd. Orang yang punya kerabat dengan orang yang mati, mereka sebagian lebih berhak menerima pusaka pada sebagian yang lain.